Maymunlara işaretler. Buluşma noktasına süper uçakla gelsinler. İstikamet otel. Hadi çabuk. Yuhuu! Evet o! Voilà, zürafa 12 yönünde. Çocuklar takip ediliyoruz. Paparazzi'ne Kürkle gazı asker. fotoğraf çekmeyin. Lütfen. Merhaba. Buradayım. Fotoğraf. Sıhhiye. Buluşma noktasına tahmini varış. 2 dakika 37 saniye efendim. Savaş pozisyonunuzu alın. Hey durun. Direksiyon boşta. Yerine döner misin? Şoför olumsuz. Şoför yok çünkü. Direksiyonda kimse yok. Öylece oturmasana züppe. Direksiyona geçemem. Dalga mı geçiyorsun? Araba kullanamam. Ben New Yorkluyum. Kenara çekil bayan. Ne yapıyorsun? Zebralar araba kullanamaz. Penguenler mi insanlar kullanabilir? Acaba bu düğmeler ne işe yarıyor? Aferin sana çizgili. Deli kadın arayı kapatıyor. Omega 3'ümüz şimdi onların hakkından gelir. Asker çalıştır. Kadın iyiymiş. Kolaski istihbarat. Ciddi bir sorunumuz var. Kadının adı Yüzbaşı Chantal Dubois. 20 yıl Monaco hayvan kontrolünde çalışmış. Mükemmel bir sicili var. Yanlış yönde gidiyorsun Marty. Bana Marty o Andretti de. Hayır sen rezil o Andretti'sin. Arkadan şoförcülük yapma. Yan koltuktan şoförlük yapıyorum. Bırak o direksiyonu. Ver bakayım bana. Direksiyon değil o. Benim Bir bebeğim. kere senin toynakların uygun değil. Verir Senin misin? kullanman için çok Bana geç. bakma. Kavga Bırak da ederken bana bakma. kullanayım. Kavga ederken yola Sakin ol, bak. sakin ol. Merhaba memur bey hanım. Bir sorun mu var? Merhaba. Dikkat et. Bize daha çok güç lazım. Kowalski'nin nükleer reaktörünü kullanma zamanı. Nükleer reaktör mü bu? Nükleer. Arabanın üstünde. İyi de efendim daha hazır değil. Kontrol çubuklarını hazırlamalıyız. Uranyum 238 örtüsünü hiç sormayın. Anlaşıldı. Tamam Marty onu ektik. Yavaşlasan iyi olur. Olmuyor. Fren çalışmıyor. Fren yok bu. Kendine olan güvenine hayranım asker. Que eu vou fazer um café da manhã gostoso pra você.
It's an honor for me to announce the winner of the New Photographer of the Year award. And the winner is... Kate Gould, for her photograph, The Girl.